tere tulemast vaatama videoloengut teemal 3D mudeli ettevalmistamine 3D printimiseks vabatarkvaras Kuure. Minu nimi on Alo Peets ja igapäevaselt töötan Tartu Ülikooli arvutiteaduse instituudis õppejõuna. Kuure on 3D printeri tootja Ultimakeri poolt arendatav vabatarkvara, mis sobib Ultimakeri 3D printeri, aga ka paljude teiste näiteks Prusa i3 3D printeri jaoks. Kuure allalaadimiseks tuleks sisestada Kuure vabalt valitud veebilehitse otsingumootorisse ja sealt valida sobiv vaste või minna Ultimakeri lehele. Video tegemise hetkel on viimane Kuure versioon 2.6.2 ja allalaadimiseks tuleks vajutada sinisele nupule Download for free. Avanenud aknas valida hüpikmenüüst I don't want to share any information ja oodata, millal allalaadimine lõpeb. Pärast seda tuleks Kuure paigaldada vaikeseadetega. Kuure esmasel avamisel küsitakse teid, millise printeri jaoks soovite tööfaili luua. Valige teie kasutatav printer näiteks custom ja avanenud nimekirjas Prusa i3. Hiljem saate printeri valikut ja printeri seadeid muuta ülevalt paremast nurgast printeri nime taga olevast alla noolest. Printeri nimest altpoolt saate valida sobiva materjali ja kihi paksuse. Enamasti koolis kasutakse PLA materjali, rahvakeeli maisiplastmassi, nii et veenduge, et valitud oleks PLA. Erinevad materjalid omavad erinevaid füüsikalisi omadusi, näiteks sulamistemperatuur ja elastsus, ning seega vajavad spetsiifilisi 3D printeri seadeid. Kihi paksusest sõltub otseselt trükiaeg ja trüki kvaliteet, nii et õppeharjutustes soovitan valida draft quality 0,2 mm. Ja kui aega rohkem ning kvaliteet olulisem, näiteks konkursil osalemiseks, oleks sobilikum valik fine 0,1 mm. Valides kihi paksuseks 0,2 mm, toimub 3D printimine 2 korda kiiremini võrreldes 0,1 mm kihi paksusega. Üle 0,3 mm kihi paksus ei ole soovitatud, sest enamik Eestis levinud 3D printereid ei ole võimelised piisava kiirusega materjali 0,4 mm trükipeavalusust välja suruma. Vaikimisi pakutakse alustajale minimaalsete valikutega kiirvaade, kus infill tähistab objekti sees olevate tühimike materjali täitmise protsenti. Siin kohal 20% on levinud sobiv valik. Support valikuga saab valida, kas objektile lisatakse abistavad toed trükkimiseks või mitte ja buildplate adhesion aitab objektil trükialusele paremini kinnitada. Hiljem vaatame 3D printeri seadeid lähemalt. Järgmiseks peaks avama vasakud kaustaja kujutisel klikides faili avamise dialoogi ja arvutist üles leidma sobiva 3D mudeli faili STL formaadis. Juhul, kui teile ei ole ühtegi sobivat 3D mudeli parajasti arvutis, võiksite külastada thingiverse.com veebilehte ja sealt otsida endale sobiva mudeli ning vajutada Thing Files ning sobiva faili nimetusel või nupul Download all files, mis järel tuleks alla laetud zip fail ka lahti pakkida. Tagasi Kuure tarkvaras peaks valima Download kausta ja sealt sobiva STL faili. Nüüd peaks teil Kuure töölauale tekkima 3D mudeli kujutis. Hiire keskmise rullikuga saate objekti suurendada ja vähendada. Hiire rullikut all hoides saate töölauda üles alla vasakule paremale nihutada. Paremat hiireklahvi all hoides saate vaatenurka muuta ja vasaku hiireklahvi all hoides objekti kohal saate objekti trükialusel sobivasse kohta lohistada. Tihti osutub vajalikuks mudeli suurust ja asendit korrigeerida, mida on mugav teha vasakul olevatest vastavatest nuppudest Move, Scale, Rotate ja Mirror. Kui nupud ei ole aktiivsed, peaks veenduma, et redigeeritav 3D objekt on valitud, mida saab teha ühekordse vasaku hiireklahvi vajutuse. Aktiivne objekt on ääristatud sinise joonega. Objekti asetsemine trükki alusel, eriti milline objekti külg on vasta trükki alust, on väga oluline edukaks 3D printimiseks. Ja enamasti tuleks valida kõige suurema sileda pinna külg. Kõige levinuma Fused Deposit Modeling ehk lühidalt FDM printerid ehitavad objekti kiht-kihilt ja seega on hästi oluline, et iga järgnev kiht toetuks eelmisele ja ei tekiks õhku trükkimist. Kui võimalik, on soovitatav objekti suurust vähendada, mis vähendab oluliselt ka trükkiaega. Näiteks 3D mudeli külje pikkuse vähendamine 50% nii algsest vähendab trükkiaega 8 korda, mis tuleneb asjaolust, et trükkiaeg sõltub ruumalast. All paremas töölaua nurgas on võimalik näha objekti mõõtmeid ja printimises kuluvat aega ning materjali kulu.
Kui Kuura seadetest on eelnevalt seadistatud ka 3D printeri materjali hind, oskab tarkvara kuvada ka kulunud materjali ehk filamendi hinda. Veel rohkem paremal on nupp Save to File, mis muutub Save to Removable Media valikuks, kui SD-kaart või USB andmekandja on arvutiga ühendatud. Nüüd võib salvestatud G-kood faili 3D printerisse viia, näiteks SD-kaardil ja mudelit trükkima panna. Iga erineva 3D printer ja selle tarkvara versiooni jaoks on vaja erinevat tööfaili, mis ütleb, kuidas masin oma trükipead liigutama peab, et valmiks ilus ja kvaliteetne objekt. Seda faili kutsutaksegi G-koodiks. G-code, mis on levinud käsustik erinevate automaatpinkide juhtimiseks. G-kood on defineeritud ISO 6983 ja EIRS 274D standardiga, aga iga tootja võib teha sinna muudatusi ja täiendusi. Seega erinevate tarkvarade ja masinate G-koodid ei pruugi olla omavahel sobivad. Samas enamik tootjad üritab põhikäsud hoida samad. G-koodi fail on sisuliselt tekstifail, kus on kirjas kõik sammud, mida 3D printer peab tegema, et valmiks soovitud G-objekt. G-koodi kasutavad ka kõik automaatsed freesid, reipringid, laserlõikurid ja 3D printerid ning muud mitmeteljelised liikuvad masinad. Tavakasutaja ei pea enamasti ise G-koodist aru saama ja G-koodi genereerib spetsiaalne tarkvara automaatselt. Siiski enne mudeli 3D printerisse saatmist on mõistlik oma valikud eelvaates üle vaadata. Selleks tuleks minna vasakul menüüs silmakujutisega nupule View Mode ja valida Layers. Nüüd olenevalt arvuti kiirusest ja mudeli keerukusest kulub veidi aega, kuid hetke pärast peaks tekkima töölauale teie 3D mudel. Täiendavalt veendus, et Color Scheme oleks Line Type ja ülejäänud show valikute ees oleks linnukene. Nüüd on võimalik liukuri ülemis sinist täppi üles alla lohistades valida sobiva kihi vaade 3D printeri silmade läbi. Punane värvi tähistab nähtavaid objekti välisjooni, roheline objekti külgede sisemisi jooni. Kollane on ülemine ja alumine kiht ning oranži värviga tähistatakse infill ehk täide. Helesinise joonega tähistatakse abijooni nagu toed ja ääris 3D mudeli ümber, mis aitab mudelil paremini trükialusele kinnitada, ja tumesinisega tähistatakse abiliikumisi, kus 3D printer materjali ei väljasta. Keerulisemate objektide korral vaikeseadetest ei piisa ja tuleks otsida paremal Print Setup juures valikut Custom, mis võimaldab täpsemalt seadista erinevaid valikuid. Järgnevalt vaatame lähemalt Kuura 2.6.2 seadete eestikeelseid seletusi ja soovituslikke väärtusi. Layer Height, trükikihi paksus, lubatud vahemik 0,05 kuni 0,3 mm, soovituslik 0,2 mm. Paks kiht jätab lainelisema objekti välispinna ja väike kihipaksus tähendab kvaliteetsemat tulemust, kuid pikka trükkiaega. Kihipaksus suurendamine 0,1-0,2 vähendab trükkiaega umbes 2 korda. Wall thickness, seina paksus, minimaalne lubatud trükipea avause läbimõõt, Ultimaker 2 extruderi diameetri korral 0,4 mm. Peaks olema trükipea avause kordne ehk Ultimakeri korral 0,4, 0,8, 1,2 ja nii edasi. Soovituslik väärtus 0,8 mm. Top ja bottom thickness, ülemise ja alumise kihi paksus millimeetrites, soovituslik väärtus 0,4 kuni 2,0 mm. Kuid peaks olema kihi paksuse layer height kordne, näiteks 0,1 korral 0,4, 0,5, 0,6, 0,7 ja nii edasi. Infill density ehk täituvus protsentides. Liiga väike protsent ei toeta ülemiste kihtide trükkimisel materjali piisavalt ja objekt jääb nõrk või laineline. Liiga suur väärtus võtab palju aega ja raiskab materjali. Soovituslik väärtus on vahemikus 10-50% ning enamasti kasutatakse 20%-list täidet. Gradual infill steps võimaldab 3D printides kasutades dünaamilist täiteprotsenti. Printing temperature, trükipea temperatuur, sõltub printerist ja materjalist. PLA printimise temperatuur võiks olla vahemikus 190-210 °C ja ABS-i puhul enamasti 260 °C. Build plate temperature ehk trükialuse temperatuur võiks PLA puhul olla 60 °C ja ABS-i puhul 90 °C. Diameeter ehk printimise materjali paksus millimeetrites
võiks enamasti olla 1,75 või 2,85 mm. Flow ehk materjali ettesöötmise kiirus protsentides. Tavaliselt suurendatakse 1% muutuse kohta ka 1 kraadi võrra temperatuuri, et parandada materjali voolavust läbi trükipea. Enable retraction ehk materjali tagasi tõmbamise funktsioon, mida kasutatakse printipea liikumise korral ühest kohast teise, kui reaalse printimist ei toimu, aitab vähendada liigset ja üleliigse materjali sattumist valesse kohta. Enamasti võiks see parameeter olla lubatud. Print speed ehk trükipea liikumise kiirus printimisel millimeetrit sekundis. Trükikiiruse suurendamiseks soovitame kõigepealt suurendada kihi paksust või vähendada objekti mõõtmeid ja alles siis trükikiirust muuta. Soovituslik trükikiirus on 60 mm PLA ja ABS-i korral. Erimaterjalide, näiteks flex või nylon korral, tuleks kiirust vähendada kuni 20 mm/s. Travel speed, liikumise kiirus, kui ei toimu aktiivset trükkimist, ehk materjali eraldumist trükipea avausest. Enable print cooling, jahutus. Iga eelnev koht peab veidi jahtuma enne, kui sellele saab peale trükkida. Samas ei tohi objekt liiga maha jahtuda, muidu tekivad materjali pinged. Enamike trükkimiste korral tuleks jahutusventilaatori funktsionaalsus lubada. Generate support, lubada või keelata toet trükkimisel. Juhul kui objekt sisaldab õhku trükkimist või negatiivsed kaldeid, suuremaid kui 45 kraadi, peaks kasutama tugede funktsiooni. Support placement ehk tugede paigutamine. Valida everywhere, kui soovite tugesid igale poole, kus esineb õhku trükkimist või ülerippuvaid osasid. Touching build plate ainult trükiplaadi ja trükitava objekti vahele, mis aitab parandada näiteks objekti haakust trükialuse ja objekti vahel. Tihti ülemised õhkuprintimised ei ole nii olulised kui alumised. Keerulisemate mudelite puhul osutub vajalikuks muuta täiendavaid vaikimisi peidetud seadeid. Selleks tuleb minna hiirega kategooria nime peale ja vajutada nime taga olevale hammasratta märgile. Avanenud menüüs saate linnukesega valida, millised seaded on nähtavad või peidetud. Üks kasulik vaikimisi peidetud seade, mida mina enamasti muudan, on support pattern. Support pattern võimaldab defineerida, millise kujuga tugesid luuaks. Lines ehk jooned on kerge eemaldada, kuid nõrgad kõrgete objektide jaoks. Grid ehk ruudustik tugevad ja toetavad hästi, kuid raske eemaldada. Zigzag ehk laineline, kus jooned on omavahel kokku ühendatud suuremaks tükiks, on hea keskte grid ja lines valiku vahel. Ja viimaseks buildplate adhesion type, trükialusele kinnitumine, on väga oluline parameeter. Skirt, üks joon trükitava objekti ümber, enamasti 10 mm vahega objektist. Prim ehk ääris trükitakse objekti äärde, ühe kihi paksune äär. Aitab objekti trükkimise ajal paigal hoida ja on hiljem kerge eemaldada. Mõistlik kasutada soojendusega alusele trükkimisele. Raft paksem aluse trükkimine on sobilik mitte soojendusega alusele trükkimiseks ja objektidel, mille kokkupuudega aluspinnaga on vähene. Samuti sobib, kui on vaja saada viimistatud aluspinda või trükialus on ebatasane, näiteks kehvasti seadistatud. NAN puhul midagi täiendavat ei lisada mudeli printimiseks. Kui olete mudeli üle kontrollinud ka kihilises vaates, on aeg mudel salvestada ja 3D printerisse viia mälukaardil või USB andmekandjal. Nüüd oleme vaadanud üle kõik olulisemad Cura tarkvara seaded. Jõudu ja edu printimisele!